Horas madihita saluhutna, sai Tuhanima mangalihod damena tuhita saluhut. Barita na ulin Yesus Kristus mangihuton na badia Markus. Di sadetiki, masuk ma Jesus rapdohot akasisyanna tusada jabu. Marruam matorop halak madapoton ibana. Gabi sosanga be Jesus dohot akasisyanna mangan. Jadi ubigay akasisolhot na Roma nasida naing mangalap ibana. Enu nga didokalak naung ritik ibana. Songonima barita nauli ni Tuhan. Nguluta nagabe pagkobasyon to debata. Akadongan na hinaholongan, adong masadalagu di buku edeta tumacay uli isina. Jala molutay dihope tumacay tabodo molutay dihon do dingkan. Judul ni luguon, ima tungso tunggodang si tutu. At tarsongonom ma luguna. Tunggodang si tutu ulaom mo totong di pasaka tuhata tuho dangadong bitiki marnalem batahe ngolumi bahin tirua totong say patu pamay alani Tuhani so makirim balos na tuho di batado marni danani ulami barang na adong parbueni. Akadungan na hinaholongan, luguon, somalna di edehon ditiki pelantikan Pangulan ni Huria. Di paroki, di sitasi, manang di lingkungan. Luguon, jot-jot di edehon. Asa gabe mapargugoy Pangulan ni Huria. Nalaho para raton barita nauli di luat nasida. Nalaho mapargugoy nasida. Marmahani akka ruas na adong di luat nasida. Akadongan na hinaholongan. Molo tapayutihut barita nauli na tatangihon oting. Ra, tubudo dibagas rohatta manang pikiratta. Akka ulaw naha do tahe na dibahin Jesus dot akasisyanna. Palagay besosanga na sidamangan. Molo tabukka barita nauli na sinuraton na badia Markus bidusada ayat 20 sada saha tu bidutolu ayat 12 takasma tajaha di bagasan akka ulaon na binahin ni Jesus tu akka jolma na torop rupani pamalupon akka namarsahit palauhon akka setan marjamita dijabu pertangyangan dot akka lan na asing. Akka na binahin ni Jesuson terberita do tulua na asing. Odo apala na ubahin na torop halak madapoton ibana. Jala dihilalaon na sida do haroron ni Jesus mardongan hadibataon bain haluaon di nasida. Dihajol maon terjalo roha do holsoni roha akka sisolhot ni Jesusi. Alani holong ni nasida do ubain naron nasida mangalap Jesus nasari dihasehaton ni Jesus. Akadongan na hinaholongan
Di bagasan ngulut ta siganu pare pe, jo do Jepang ta akadongan manang keluarga ta hola makarikoton ulaun na apala hasehaton na. Jala olong sedo haruar sian pamangatta, dang bano matei. Na asing siani, molo taida dongatta manang keluarga ta mangurupi na pugus, sasitong na dang apala namora ibana olodora haruar hatatta namadok tarhonaduho mangurupi halakan. Akadongan na hinaholongan, molo taaiton berita nauli itu bagas dirita. Sasitong na nabinahin ni Jesusi, bain tiruan do dihita. Asa ngulut tape gebi tiruan tu akadongatta. Ngulut tape gebi sulu dinagulap mapuan hatiuron di dia pehita maringanan. Ngulut tape sibuan lasni roha di inganat tabi. Marhite na olo hita mangurupi dongatta na pugus, akka na dangol, dot akka na marhasusaan. Amen.